Amaphoyisa omkhandlu weTheku athi angeke avumele abantu ukuba bangene namanzi amponjwana ebhishi. Athi umuntu osebhishi ozotholakala notshwala uzonxusa ukuthi abuchithe phambi kwawo amaphoyisa. Lesexwayiso siza ngaphambi kwemigubho yosuku lukaNcibijane. Isikhathi sokuphela konyaka siyasondela. Ulwandle lwaseThekwini luhanjelwa abantu abathanda ukuzozithokozisa ngalesi sikhathi. Kodwa iDurban Metro Police ithi ukuphuza utshwala emphakathini kanye nokuphuza bese uyabhukuda olwandle akuvumelekile. People drinking and going into the water, and they are not in compliance with the lifeguards. Hence, the lifeguards are calling on our mounted unit to come over and remove them or push them back to the shore. We are conducting a search here for alcohol. Yize kunezivimbamgwaqo lapho kubhekwa khona ukuthi bukhona yini utshwala emotweni, abanye bayakwazi ukuthubelezisa utshwala ezindaweni lapho kungavumelekile ukuthi bube khona. I think that they should have had some sort of warning before you entered the beach so that you wouldn't carry your alcohol. There's people like myself that came away from a far place, but I didn't bring any alcohol with me. But I would have been sad if I did and I entered here, there was a roadblock, and then I would have been searched and the alcohol would have been confiscated. Abanye bayasincoma lesenzo samaphoyisa. Kushuthi bokhala beyithulise kofuneka kuchithwe ngoba phela babona ukuthi abukho right uma kuseduzane nolwandle. Benza ngendlela e-right efanelekile ngoba phela kuwumthetho ukuthi sibhekwe ukuze kuphephe nabanye abantu. Sekuchithwe amalitha ayizinkulungwane otshwala obebuphuzwa abantu olwandle eThekwini kusukela kuqala amaholide. Ababhekelele zokuphepha bazobe bephume ngobuningi, kanti bathi abaphambana nomthetho bazozithola besenkingeni. Londa Khadebe, SABC News, eThekwini.